Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga oras yung amin papagayam. Intay ibasa ti Job Kapitulo 5, versikulo 7. Ti tao matlaeng timang pataod iti rigat na, akasmat iti panagtaod ti risik iti beggang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan. Amay tampok iti programa tayo. Dala, kinapudno ken biag. Sikamit gayam pare. Kunak no imuna kayo na nakimisa. Saan? Nagkikintan tayo. Di nakla siguro nakita pare. Uwan nga Rod. Pangaldawen. Umay ka. Mapantamangan iti restaurant. Sige lang pare. Inton maminsan laangan. Thank you Okay. Sige. Panawan ka pa Mapan kami matan mga niti restaurant. Tama bisina ko. Sige. Agordar kayo lahat tayo tikayat yung akanan, Loida. Noan niya ti kayat mo nga orderan, isulatan ti kayat ko Arsenio. Sika ngay matraki. Agpili ka noan niya ti kayat mo. Isumot lang tap nagpapada tayo iti kanan, daddy. Sige. Anya ti order yo, Manong? Daytoy man, adi. Daytoy. Sige. Urayin lang ti order yo, Manong. Thank you. Daddy. Kaslamat agpatpatsarming day ta waitress kada kayo. Wala, bye-bye amon. Sika talaga. Tila madmadlaw muraki. Diyak ngamin magustuhan tinasam ita pa nagis-isam na kada kayo, daddy. Hay, nagwapo talaga. Crush ko. Di ka di agnagan iti Arsenio a customer tayo, ti kunam? One Daisy. Kat no asawa kan anak nan sa ti kadwa na anangan iti restaurant a pagpapaayan ta. Uray Kayat mo asawan? Uray abdan asawa na? Kayat mo latta? Kasta nga, Rod. Sana balen. Uray adda asawa na. Anya? Yaman ang apo, iti da iti ataraon ko. Amen. Ne, Manong. Agkarkararag ka, sakbay amangan ka? Ha? Agkarkararag ka, nukit din. Natawanak kit din na nagkararag. Apay nga ta. Nangagda siguro ti panagkararag mo pare. Saan? Nag-sign of the cross aklain. Kinatawanak kit din. Ket gapo iti dayta. Saan ka nga agkararag? Sakbay amangan ka? Ay, kas lang amin na ba inanak pare? Bay amlaeng ida. Amom Daisy, itaakla ang nakakita iti lalaki nga agkararag sakbay amangan. Hoy, Jasmine di mo sulisugan ti may sa arelihiyoso a tao. Madiday ta, dakas. Dakas? Apay, iti panagkunam. Masulisog mo aya tinasaya at tao. Para makita, Daisy. Anya? At takadimadlaw mo kini daddy, mami. Apay, Rocky. Sa baling amin ita ni daddy. Anya? Kanayon amaladaw nga gawid. Saan pa yan makimismisa? Day tamat ti madlaw ko iti amam, Rocky. Ay ayatan ka, Arsenio. Ay, ayatan ka ma, Jasmine. Daddy, Rocky. pudno gayam ti atap ko. Makadanon da ito'y kinimami. Arsenio, panawan ka mo dito Sige lang, Jasmine. Anya ti basol ko kan ka, Arsenio. Awan ti basol mo kanya, kunak lang arudan. Ngam apay nga rod anaaramid mo kanyak ti kastoy. Saan ka mo't ngayon sukat Nagbalin kan abulsak iti kinapudno. Bye-bye anak ka dilain. Sana bale, tet itat ko mo ti pagrabang kada kayo iti anak ta. Anya? Uray siyak, mami.
Jakmat kaya tinaramid ni daddy. Rocky, Iso apo manawak matan dito'y balay. Sumuro ta kada kayo, mami. sige anak. Agawid ta nga rod ijay probinsya mi. Wen, mami. Panawan tan ni daddy. Anya dayta, Loida? Pumanaw kamin. Itugot ko ti anak ta. Pudno day ta, daddy. O di pumanaw kayo laeng. Sakit din ti bot-bot nga niyo. Di ti gayam ti balayo, Arsenio. Wen, Jasmine. Tangi pimanawan ti asawa ken anak ko. Dito itanyag na en. Agyaman nak ha. Ngam, numabalin, diyak kumakayat dito eh. Ne, sa di nung arot ti kayat mo. Kayat ko, tayo kabukbukudan ta balay. Anya arot ti kayat mong aramidyak. O di ilakom to'y balayo, kat mga ramid tayo iti bukod ta balay. O sige, aramidok dayta. Gapo ta ay ayatan kaunay, Jasmine. Agyaman nak, Arsenio. Talaga napatagakan ka. Aldaw mo't kaya man. Bumangon ako. Awan ni Jasmine iti abay ko. Napanan na nga ta. Napan nga tayo iti banyo dahi iti hotel ang nagturugan mi. Hinakitaan. Ang mga nadangagpaiso iti banyo. Awanan pare. Miserable itan ti biyag ko. Buwisit kit di. Pare. Sana na saya ti agsasawi ti kasta. Sikan tumat ngamin. Tilay nararamid mo. Kan di ka matan makimismisa. Ay, sana na talaga. Bayamon dito, Diyos, pare. Kinapod na. Napukot iti dati ulok. Kaputayin taray ni Jasmine ti kwarta. Naglakwak iti jeep kan balay mi. Anya? Nagsakit na ito. Napasama kanyak, pare. Nagsakit. Pare, Pinaypayak ti asawa kan anak ko. Nga oray, napukaw na ni tibiyag ko. Kapoy na dya, papay. Gamitan, kasto ikit din tinarawid na kanya. pare, isardeng mo ti panagbarbartak mo. Ikamang mo kiti na marswa ti amin. Awan ti sirbi na ito, Diyos, ngay pagpagam. Ngamin, binaypayanak. Di mo kumababalawan ti Diyos. Tas ikamot lang tinagaramid iti pagparpari ko tamita. Hindi ka nito makitak na ito, Diyos, ngay pagpagam. Talaga karitak, pare. Pare, sana nasaya ti kasta nga ibagbagam. Ala, iturog mo pa'y. Ituloy ta ti agsarita inton mausawan kan. Ay na, Jasmine! Nagturad gamot kan anang ngaramid iti kastakan ni Arsenio? Praktikal itan ti biyag, Daisy. Ay, delikado ka. Numaamuan na adito'y kang aglimlemang. Dinto mapasamak dayta. Ngamin, aga brodakton. Anya? Juan, kat aramatak ti kwarta ni Arsenio. Itatasaan ka na nabartek. Kasarita ka, pare Arsenio. Pare Boni, imay ka kaditap no awisan na kamakimisa. Pare, Awan tumot lang ti serbi ti Diyos kanyak, pare. Binaypay anak. si kamot lang ti aking basol. No apay akasta tinapasamakan ka. Anya? Sigod na nasaya at ilangan-langan nyo asa nga pamilya. Ngam nagbabae ka. Pare, Ita, dakas mo't lang ti imbunga ti madi nga inaramid mo. Ita, ti Diyos ti pabasulem. Agbabawi ka iti inaramid mo. Kat ituloy mo ti agserbi ti Diyos. Di mo iramraman ti Diyos. Tasika ti agdadata ang nagbasol. pare. Amirisam ana imbag ti imbagak. Pare Arsenio. Jasmine! Sika? Nasaya tada ka pailaang dito dagus mo, Daisy. Kunak man no nag-abroad kan? Napeke ak. Anya?
Tulungan na ko ma, Daisy. Kaya't ko asarakan ni Arsenio. Anya? Kalpasan ti inaramid mo kan kwa na? At dapay larupam nga isarang mo? Amok ni Arsenio. Ay ayatan nak unay dayjay. Pacheck, di nak tumaitura da paayon. Pagkunaamat. Siyak tupay tin sukat na iti pamilyana. Day tanto lakit tin pamakawan na kanyak, ti di na maipaay. Ay, jak amukan ka. Sa bagay, nasaysayat nga agpakita ka kunkwana, kat agkid daw ka iti pamakawan na. Saan aday ta aglemlemeng kalatan? Oh, naimbag man ta nakaumay kamutlaeng ngayon, pare. Wen pare Bonnie. Naamiris ko ita na siyak matlagayam tinang patawad iti parikot ko. Saan iti Diyos? Kasta, pare. Agsubli ka makimisa. Di mo gurgurahan ti Diyos. Tati Diyos ket managayat kadagiti anak na. Wen nga rod pare. Naimbaglakit din tadda ka agayim ko nang bagbaga kanya. Nasayat ka unay pare Bonnie. Tinasayaat, ipakita mita iti asawa ken anak mo tinapudno a panagbalbaliw mo. Mamatiak, maurnos tumutlaeng ti pamilyayo, pare Arsenio. Kinapudno na pare. Talaga aday ta ti ikarkararag ko. Anya ti ibagam, Arsenio. Pakawanan na ko Maloyda. Pagbabahuyak itan ti inaramid ko. Tapno di mo mat ko na. Sige, pakawanan ka. Agyaman ak unay Loyda. Ala, mabalin mo ti pumanaw, Arsenio. Adapay aramida. Loyda pang asim. Kaya't kung ornusan ta ti amin. Ikarik, saanan ang maulit ti napasamak. Nalakalaang ti agsao, Arsenio. Loyda pang asim. Ikan na kumay ti gundaway amang ipakita iti panagbaliw ko. Ipagpagapom kumay ta anak ta. Saan akas kalaka na dayta nga ibagbagam? Iso a panunutak pa'y, Arsenio. Sige. Agorayak, Loyda. Siya kung tagpakpakasikan ka, mami. Sige, anak. Ikakpay ni dadim iti gundaway na amang ipakita iti panagbalbaliw na. Kat sapay la kumata maaramid na. Saan laeng nga iti sao? Agyaman ak, mami. Masyanak aminan kini daddy. Kalpasan ti inaramid mo. Adapay laro pang magpakita kanya, Jasmine. Ay ayatan ka unay, Arsenio. Iso apakawanan na ko ma. Kat ituloy ko ti makidanakan ka. Pangaasim. Saan? Dakes ka, babae. Adaywan nak, Jasmine. Anya, nagsakit matanday ta pa nagsasaong kanyak. Nung nasulisog nakman itita mo, saan itan? Anya ti kayat mo asawan. Idarum ka! Anya, saan? Kasya na kuma, Arsenio. Addan iti pagbaludan ni Jasmine. Sapay lang kumatag na kamatan itong nagtipagbalutan. Arsenio, agyamanak ta nakaamiriskan. Agyamanak unay iti Diyos. Agyaman akmatloy na. Tay tilaksit ti nagbasulak. Kat saan akim mapoy ti pamatim iti Diyos. Aklunak anasaktanak iti kastaw unay. Ngamjak inraman ti Diyos. No di pa'y kat impas na ko tinagkarkararag. Loyda, Gaputaday talaang ti amok adalan. Asurutak. Para iti pagimbagak. Kat agyamanak ta iti udin na. Nakaamiriskan. Loyda, agyaman tayo ti Diyos. Tagapoy ti napasamag. At adda na sursuro ta ti may papad iti dalang ni agturong iti natal na abiyag. Babaan kini Kristo Jesus. Anyaman aparikot tayo iti biyag. Di tayo itulok ang maabag tayo. Ti parikot kat addalata na sayaat a solusyon na. Kat surutan latta ti dalan nga agturong iti natal na abiyag. Papagayam ditan tinagkibusan ti may sapay apakasaritaan. Anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag.
Insurat para iti radyo ni Jonalyn Menzi Carino. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay na inbag nga oras kada kayo amin.